an karōk iien in bwe en jejjet. Āinwōt ke ekar pād ilo pepe kab ilo plan. Kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in jejjet kōt iien ilo rainin. Ilo ad wōj kobatok ippān doon ilo jọteen in ḷọk rainin ñan ad itok bwe jen witness e, jekōṇaan kaṃṃoolol Anij Jemedwōj eo ilañ kōn ad koba ippān doon ilo jọteen in. Kein karuo, ikōṇaan kile ro dien kile er im kautiej er. Ekkar ñan laajrak in kautiej kein ad. Ro ilo ṃanit eo ad, jej lo ibwiljid. Elōñ jet ro rej irooj im lerooj, im kaṃṃoolol bwe remaroñ in pād ippād ilo iien aorōkrōk in. Ilo ad wōj itok bwe jen witness e kwōjkwōj in pālele in an ajri rein im repojak in kōṃṃan kalliṃur ilo awa kein ṃaanḷọk. Kein kajilu ikōṇaan kile im kautiej rikaki rein, ij lo jet rikaki kab kōrā in rikaki ro rekar kobatok ilo iien in im kobaḷọk aolep baaṃle, aolep baaṃle ilo ami kar joḷọk iien ko ami bwe en aiboojoj iien in ad wōj ippān doon. Ak kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien in kōn jar ṃokta jān ad kōtḷọk bwe en wōnṃaanḷọk wōt iien in ad wōj ippān doon. Innām ālikin music enaaj letok juon ainikien ilo an naaj rikaki in kab aolepen likao in naaj wōnṃaantak ilo iien in. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Jeova Anij ḷapḷap Jemem ilañ ilo jọteen in rainin, koṃṃool kōn juon iien eṃṃan im aorōk āinwōt in. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe kōnke kōm jeḷā ke jọteen in rainin ekar pād ilo pepe eo aṃ im karōk eo aṃ ilo aṃ kaalikkar ilo jọteen in rainin ilo aṃ Anij Jemem ilañ, ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in, ejiṃwe im jejjet bwe kōmin itok ṃoktata ilo am aje wōj peḷḷọkin iien in jān jinoin ñan jeṃḷọkin jabdewōt men eo kōm naaj kōṃṃane. Anij, en itok iuṃwin tōl eo aṃ, eḷaptata Jetōb Kwōjarjar. Āindein Irooj, kōmij aje wōj peḷḷọkin iien in jān jinoin ñan iien eo enaaj dedeḷọk. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Wōnṃaanḷọk wōt music. Ṃoktata eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn juon raan eṃṃan. Ikōṇaan lewōj juon Happy New Year kab iọkiọkwe ñan aolep. Kobatok ippān rikaki Tigner eo ekar ba iṃaanḷọk, kile aolep ro rej iien kile er. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan jej kobatok ilo ijin juon jikin eḷap an aiboojoj. Im jej kaṃṃoolol Anij. Ekwe, kajjitōk bwe aolep ren jutak ilo ad kautiej lio pālele im jemān ilo aerro wōnṃaantak. Music eṇ ej bar letok juon al. Ekwe, ilo kobatok in ad wōj ippān doon, eḷap aō meḷeḷe ke jaar jab itok ilo jabmeḷeḷe im ajri in uwaake ta in jej itōn kōṃṃane. Ak jaar itok ilo ad meḷeḷe in kautiej Anij ilo ad jeḷā ke e make ear ejaake kapiti im kōjeraaṃṃan pālele. Kiiō iṃaan mejān Anij im ri-kaṃool rein, ij jiroñ koṃ eḷaññe ewōr jabdewōt unin bwe in bōbrae pālele in, jouj im kwaḷọk kiiō, ak eḷaññe jab, innām jouj im ikōñ ñan indeeo. Eṃṃan. Wōn ej kōtḷọk kōrā in bwe en pāle eṃṃaan in? Ña āinwōt juon jemān, Glenn Ḷōkepol, ij kōtḷọk Evangeline ñan likao in. Irooj kwōn jilkinḷọk eō. Ilo laḷ in ewōr jilu doulul ko raorōk im ḷap tokjāer. Im doulul kein rej family, eklejia kab kien. Im jān doulul kein jilu, family ej doulul eo ear ejaak ṃoktata, eaorōk im kwōjarjar. Baibōḷ ej jiroñ kōj bwe pālele ej juon wāween eo kwōjarjar. Anij make ear pepe kake im ejaake ilo jeḷāḷọkjeṇ eo an. Anij ear ba ejjab eṃṃan bwe ḷeo en make iaan, inaaj kōṃṃan rejetan. Inaaj kajjitōk bwe kōj jen jijet. Ilo pālele eo Anij ear kōṃṃane ṃoktata ilo jikin kallib Iden, kōrā eo Anij ear kōṃṃane bwe en rejetan ḷeo. Ear jab bōk jān bōran bwe en utiej jān ḷeo. Ear jab barāinwōt bōk jān jiṃwin neen bwe en ettā jān ḷeo. Ak Anij ear bōk jān katin bwe en joñan wōt e. Jān iuṃwin pein bwe en lo jipañ jāne, im jān ijo epaake menono eo an bwe en lo iọkwe jāne. Paul ej jeje ñan armej rein ilo bok in Epesōs, 5 jebta, 22 kab 23. Jet kein principle relukkuun aorōk ilo mour in pālele. Kōn ijo kuṇaan ḷeo ñan lio, im ijo kuṇaan lio ñan ḷeo, im barāinwōt eḷaptata ijo kuṇaerro ñan Anij. Āinwōt ke eo kar ejaake. Inaaj lewōj jet naan in jiroñ ñan koṃro aolep, Joel kab Evangeline. Joel, kwōpojak in kōṃṃane juon kalliṃur eo enaaj kanooj in pen im enaaj ṇa unin bwe kwōn bōk eddo ko reḷḷap im renaaj aṃ toon wōt aṃ mour. Kōrā in, eṃōj aṃ kāālōte kiiō ej itok bwe en erom ṃōttaṃ ilo mour. ri-jolōt men ko ṃweiōṃ, ilo ejjeḷọk bar wāween emaroñ in kwaḷọk an iọkwe ñan eok. Enaaj likūt kapijuknen eo an family eo an im ro jeran, men kein otemjej, bwe en koba im inene ippaṃ ilo iien ṃōṇōṇō ko im iien būroṃōj ko ilo mour. Enaaj mour ippaṃ im mour kōn kwe. Barāinwōt ñan kwe Evangeline, kwōj pojak in kōṃṃane juon kalliṃur eo epen im enaaj ṇa unin bwe kwōn bōk eddo ko reḷḷap im renaaj aṃ toon wōt aṃ mour. Eṃṃaan in kwōj pojak in pālele ippān enaaj reiwōj ñan eok kōn naan in kaenōṃṃan ilo awa in mālejjoñ. Ettōñ dikdik ko an turin mejaṃ renaaj kōṃṃan bwe raan ko an ren leṃōṇōṇō ainikiōṃ im tōṇ ko aṃ in kōnono ko aṃ ren āinwōt juon al emejaja ñan būruon. Aṃ kōjparok kōn men ko ṃweiemiro ej juon men eo enaaj utiej būruon kake. Im jar ko aṃ ñan Anij ren kōn e im kōn family in amiro. Ikōṇaan bwe koṃro en face to face im jibwe pein doon. Inaaj lewōj ñan koṃro jet kalliṃur ko, im ṃoktata ñan kwe Joel Ken, im ālikin enaaj kwe Evangeline Ḷōkeppool. Joel Ken, kwōj bōk ke Evangeline Ḷōkeppool iṃaan mejān Anij im armej rein, im ekkar ñan naan in kain an Anij im kien ko an State of Hawaii kiiō bwe en liopāleeṃ, kwōn iọkwe ke e, kaenōṃṃan e, kōjparok e ilo iien nañinmej im ilo ājmour im likūt ijo aṃ ippān aolep ro jet im kōjparok e make ñan e wōt toon wōt amiro jiṃor pād im mour. Āindein kein aṃ kalliṃur? En kar wōr ṃaik ḷe bwe en ḷap an ḷe ba aet. Eṃṃan. Ekwe. Ñan kwe Evangeline, kwōj ke bōk Joel iṃaan mejān Anij im witness rein, armej rein raar kobatok, im ekkar ñan naan in kain an Anij im kien ko an state in kōjeañ ej pād ie kiiō bwe en liopāleeṃ, kwōn ke pokake e, iọkwe e, kautiej e, kōjparok e ilo iien nañinmej im ilo ājmour, im likūt ijo aṃ ippān ro jet im kōjparok e ñan e wōt toon wōt amiro jiṃor pād im mour. Āindein kein aṃ kalliṃur? Wow, ejjeḷọk kabwilōñlōñ in. Aet, ekwe. Enaaj alikkar, enaaj alikkar. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, Joel, jouj im ālik naan kein, āliji naan kein. Ña Joel, ij bōk eok Evangeline bwe en liopāleeō, bwe kwōn aō im mour ippa jān rainin im wōnṃaanḷọk. Ilo iien eṃṃan im ilo iien nana, ilo jeraaṃṃan im ilo jerata, ilo nañinmej im ilo ājmour. Āinwōt kwōn kaḷapḷọk jidik ainikiōṃ ḷe. Im iọkwe eok im kaenōṃṃan eok ṃae iien mej enaaj kōjepel kōj jān doon. Ekkar ñan kapit im pepe eo ekwōjarjar an Anij. Evangeline, jouj im anōk naan kein. Ña Evangeline, ij bōk eok Joel bwe en liopāleeō, bwe kwōn aō im mour ippaṃ jān rainin im wōnṃaanḷọk. Ilo iien eṃṃan im ilo iien nana, im ilo jerata, ilo nañinmej im ilo ājmour. Im iọkwe eok im kaṃōṇōṇōik eok ṃae iien mej enaaj kōjepel kōj jān doon. Ekkar ñan kapit im pepe eo ekwōjarjar an Anij. Ewōr ke juon kakōḷḷen amiro naaj tiljek ñan kalliṃur kein amiro? Ewōr ke ring ak ring? Eṃōj an jino eḷḷaak ring ṇe ke? An ḷeo. Okay. Ro ear aerro ñan doon. Im jenaaj jino ippān Roel ṃokta, Joel Jolabud. Eo. Kwōnaaj āindein aṃ likūt im ḷak ijo, ṃōjin kalliṃur kwō lukkuun kọkoṇe. Ej, eo, lewōj ñan pein ring ṇe an, ring, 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 eo, pein ring eo an. O, ñan eo, sorry. Okay. Okay, iban kōmeḷeḷe kōn ring eo bwe aolep iien kōj meḷeḷe. Ring ej juon men eo edoudul. Ej symbolize iọkwe in aerro, ejjeḷọk jeṃḷọkin. Im ejjeḷọk wōt jeṃḷọkin ak eaorōk kōṃṃan jān jet men ko relukkuun aorōk ilo mour. Ej kakōḷḷe iọkwe in aerro, erro ej kaorōke im barāinwōt eban juon men eo ejjo. Ej kaalikkar kadkadin kalliṃur kein koṃ ar kōṃṃani. Im Joel, jouj im naaj anōk naan kein. Kōn ring in, ij ṃareuk eok im lewōj aolep men ko ṃweiō bwe ren aṃ im aṃ jolōt ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Okay, all the way in. Ej, eṃṃan wōt. Eo, Evangeline. Jouj im bar anōk naan kein. Kōn ring in, ij ṃareuk eok ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Kōḷaake. Eṃṃan, koṃṃool tata. Ṃokta jān aō naaj kajjitōk ippān rūkaki ro bwe ren itok, kōmeañ naaj jar ippāer. Ikar kajjitōk ippāerro ñe erro kōṇaan ukeḷọk. Āinwōt ad wōj jeḷā, kajiṃwe mour in pālele, āinwōt an Baibōḷ ba ilo ṃare, eṃṃan, ijoke ñe kwōban ukeḷọk, whether kwōj ṃare ak kwōjjab maroñ in tōpar aelōñ eo. Ej aikuj ukeḷọk. Im erro ar errā ke erro ṃōṇōṇō in bōk Jisōs bwe en aerro Irooj im Ri-lọmọọr. Im inaaj kajjitōk bwe erro en kiiō anōk naan in jar kein. Ṃokta jān aō naaj kajjitōk bwe rūkaki ro ren itok. Im eḷap aō utiej im ṃōṇōṇō bwe imaroñ in pād ijin im kaṃṃoolol Anij kōn erro. Ilo Baibōḷ ej kaalikkar ke ilo lañ rej celebrate ñe armej ak soul an armej rej itok ñan. Im eñin men in bwilōñ eo eḷap tata ilo Baibōḷ. Ejjab kemour, ejjab bar men in bwilōñ ko jet, ak ej ñe armej ej ukeḷọk. That's the greatest, greatest miracle ilo Baibōḷ. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn mour kein aer. Eo, ikōṇaan bwe koṃro en jillọk bōramiro im kiil mejamiro. Jouj im anōk naan in jar kein. Irooj Jisōs, ij kwaḷọk ilo lọñiō im tōmak ilo būruō ke kwaar mej kōn eō. Ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn karreoik eō jān jerọwiwi ko aō. Ij bōk eok kiiō bwe kwōn aō Irooj im Ri-lọmọọr. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Okay, kajjitōk bwe en itok rūkaki ro ṃōtta im ñe ewōr rūkaki eṃōṇōṇō in kobatok ijin. Juon wōt lañ kōjeañ naaj etal ñan e, ebwe adeañ naaj surprise ke kōjeañ naaj etal ñan lañ, ejja same heaven, im juon wōt iaḷ, juon wōt Jisōs, ejjab bwijin. Ñe kwōkōṇaan kobatok im celebrate im witness, ekwe aolep rej ruwainene. Im kōjeañ naaj jar ippāer. Erro en kar bukwelōlō ak kōn aerro baj white āinwōt emaroñ bukwelōlō im jutak men eo. Jeṃōṇōṇō bwe jemaroñ koba im jar ippāer. Bōlen kwōn jibwe ke, kōnke koṃro pojak jān juon, koṃro jibwe pein juon. Ekwe, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj Anij ḷapḷap, Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok kōn mour in pālele. Āinwōt aṃ ekkatak kake, ekar eñin doulul eo erūtto tata. Ṃokta jān an ejaake eklejia, ṃokta jān an wōr aṃ kien, family ekar ṃoktata ilo jinoin kōṃanṃan. Eñin men eo tepil ej attack e. Ejeḷā ke family ko, ri-wāmourur im ri-kōn renaaj ejaake jet eklejia ko repen im tōt im wāmourur. Ña ij aje wōj erro āinwōt aerro kar kōṃṃane iien in bwe kōmin kobatok ñan witness e mour in pālele in aerro. Kōjeraaṃṃan erro im jipañ erro ilo iien ko reppen, ilo iien ko reṃṃan. Aṃ Jetōb Kwōjarjar en kōjparok erro, pād ippāerro im jipañ erro ilo aerro mour ippān doon eban pidodo. Ak kōmij kaṃṃoolol bwe ñe Jisōs kwōnaaj center in family in, enaaj erom juon family eo ekkar ñan ankilaaṃ im pepe eo aṃ kōn family. Kōjeraaṃṃan er, kōmij aje wōj er ñan kōjeraaṃṃan eo aṃ ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool wōt. Amen. Jeraaṃṃan ñan kōmiro. Ekwe, ṃokta jān amiro naaj jepḷaak, ikōṇaan bwe kōmiro en oktak wōj ñan jar kaṇ iwōj. Im āinwōt ke Joel kab Evangeline eṃōj aer errā ippān doon im āinwōt ke eṃōj aerro bōk kalliṃur kōn aer iọkwe ñan doon im kaalikkar ejja, alikkar ejja ilo men in leḷọk im bōk juon ring jān doon ñan doon im eṃōj aerro kabwijer pein doon. Kiiō ña kōn maroñ eo eṃōj letok ñan eō āinwōt juon rikaki eḷap an eklejia eo an Jisōs Kraist im kōn maroñ eo jān State of Hawaii, ij kwaḷọk kiiō ke rej lio im ḷeo pālele ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Kiiō ikōṇaan kwaḷọk Mr. and Mrs. Ken. Jemaroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan erro. Baibōḷ ej ba men eo Anij ear kobaiki, ejjeḷọk armej en kōjepele. Kaṃṃoolol Irooj. Im ewi pepa ko aerro ḷe, bwe āinwōt erro ej abṇōṇō kōn pepa ko. Don't worry bwe kōmiro. Bōl kameje bwe en jab. Men eo lale bwe en jab keḷọk im jok lọjet bwe ekwe an pen pepa rot ṇe. Ekwe kabbokbok kiiō eṃōj aerro lukkuun. Erro jab illegal, erro legal. Erro ṇe ḷọk claim, ekwe. Ewōr tōprak. Kain ṇe jañin, ekwe, kappok aṃ pepa rot ippān rikaki raṇ, ewōr aer pepa ilo state in bwe en eṃṃan aṃ claim. Ekwe, kōjeañ naaj wōnṃaantak im yokwe er. Test, one, two, three. Inaaj kile rūtiej rein ad bwe ren wōnṃaantak ṃokta, ñe elōñ ro jān ṃanit eo ad, kien eo ad, im ekwe kabuñ kein ad. Koṃeañ naaj wōnṃaantak im yokyoke rein ilo kautiej. Im ñe eṃōj ekwe kōjwōj aolep, kōjwōj naaj. Im rūkaki rein, dikon rein, im rein me reutiej wōt ippād. Music. Ippān doon, lale doon, ṃool ñan doon, esan kilaan Irooj. Iọkwe doon, jouj ñan doon, ñan doon, esan kilaan Irooj. Jemaroñ ke jutak ippān doon. Ippān doon. Kajjitōk ippān aolep rein. Im rūkaki rein, rein rūkaki rein. Im aolep rein, rūtiej rein ad ilo ṃanit. Okay. Im ālikin kōjwōj aolep, kōjwōj naaj ḷoor er. Im wōj lo ke kwōpād ilo title kein. Okay. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt im tōl armej rein adwōj. Jouj ñan doon, esan kilaan Irooj. Eṃōj Anij kar eṃōj, im ḷeo rein ippān doon. Ilo juon bōd bōro, im juon bōd aeroḷapna. Eṃōj Ankilaan Irooj. Iọkwe doon, jouj ñan doon. Tiljek ñan doon, ej ankilaan Irooj. Eṃōj an Anij karōk ebwe im ḷoor ippān doon ilo juon bōtbōro im juon bōt aerro ḷōmṇak. Ilo juon bōtbōro im juon bōt aerro ḷōmṇak. Eṃōj an Anij karōk ebwe im ḷoor ippān doon ilo juon bōtbōro im juon bōt aerro ḷōmṇak. Ilo juon bōtbōro im juon bōt aerro ḷōmṇak. Ippān doon, lale doon, jouj ñan doon, ankilaan Irooj. Iọkwe doon, jouj ñan doon, lale doon, ej ankilaan Irooj. Iọkwe doon, tiljek ñan doon, ṃool ñan doon, ej ankilaan Irooj. Iọkwe doon, jouj ñan doon, lale doon, ankilaan Irooj. Eṃōj an Anij karōk ebwe im ḷoor ippān doon ilo juon bōtbōro im juon bōt aerro ḷōmṇak. Ilo juon bōtbōro, juon bōt aerro ḷōmṇak. Ilo juon bōtbōro, juon bōt aerro ḷōmṇak. Testing, testing. Hello, mic eo. Testing, testing. One, two, three. Ekwe, roñjake ṃōk jidik. Ilo etan ri pālele rein ekoba rikaki ḷap rein an eklejia eo juon adeañ ilo Full Gospel. Kōṇaan leḷọk juon naan in kautiej eḷap. Eḷaptata rikaki Koniske eo ekar kakobaik jar rein bwe en juon kōn ruo bwe jañin maroñ ajal ijin jọteen in rainin. Im ilo etaerro, ñe jemaroñ bar depij koṃ jidik bwe ajri rein raar kōpooj juon tebōḷ ñan aerro kōjota ippān ri pālele rein āinwōt juon iien eḷap ñan baaṃle in. Im ṃokta jān ad naaj ruj bread ippān doon, kwō kajjitōk bwe koṃeañ in kepaato ṃōñā kaṇe. Ñe ededeḷọk koṃeañ letok juon sign bwe ejjañin bar kōtḷọk ñan rikaki Sinojiki Koniske. Joḷọk bōd, brother. Bwe en bar kōjeraaṃṃan tebōḷ in ak kōj wōt in. Bōtaab ña ikōṇaan kōttāik eō im joḷọk aō bōd ippān kōrā in rikaki Reni eo ij jab maroñ kar tōpare ilo nekar iien kein bwe lukkuun ṃool ñe ejjañin kar eṃṃan ad communicate ippān doon, ejjañin kar jān ṃare ñan keemem. Meñe ta ak miscommunicate e, ñe ejjab bōd jenaaj jiṃwe tokālik. Im baaṃle in rej baj aljektok wōt ṃōñā jān lowaan wa kaṇe. Ak ñe jemaroñ kajjitōk ippān, iten Miss Ken bwe en bōk jikiṃ ekkar ñan baaṃle eṇ an Mister Ken, ereañ in kōpeḷḷọk juon ṃōḷo ñan kwe ñan welcome e tok eok ilo aṃ pojak in juur bok in ānwetak wūjlañ. Juon kabbokbok. Kiin ṇe wōn enaaj kōpeḷḷọk juon, wōn ej ri-kōjañjañ? Ewōj. Ekwe, ledik raṇ koṃeañ jouj im bwe kōjeañ naaj jān ijin ñan jikin keemem. Koṃeañ jouj im kōṃṃan ṃōñā kaṇe bwe kōjeañ in kōmmatmatḷọk ṇa jikin keemem eṇ. Ekwe, kōṃṃan ṃōk juon an ledik ej jea. Yes, why? Yeah.